Dai ni na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 2 daw kaji 1 kaw na 14. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e, nanhte a matu shangai wa sai. Shiga madat nga ai nu wa jinghpaw yawng hte hpe ngwipyaw ai, kabu gara ai Hkrismat poi rai u ga ngu shawng nnan shakram dat ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, dai ni gaw anhte Hkristan ni sha n rai, mungkan masha ni yawng kabu pyaw ai nhtoi shani nan rai nga mali ai. Hpa majaw kabu pyaw nga ga ta? Anhte hpe hkye hkrang la na Madu Yesu Hkristu shangai paw pru ai nhtoi shani nan re majaw, kabu pyaw nga ga ai. Adam hte Ewa mara galaw kau ai majaw, ngarai mung ngu ai nga wa sai. Dai ngarai mung de Adam yan Ewa kashu kasha ni yawng shang mat ra na rai nga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni hpe dai yubak ngarai mung de n shang shangun mayu ai majaw, shi a tsawra dik ai Kasha Yesu hpe mungkan ga de yu sa nna, hkye mawai la shangun ai. Dai re majaw, dai ni gaw mungkan masha ni yawng kabu pyaw ai nhtoi kaba shani nan rai nga mali ai re. Moi shaning 2000 ning jan hta, Maria hte Yawsep gaw grai tsan la ai Nazaret mare kaw nna, Yudea myu mare kaba de du hkra, hkye la Madu hpe shangai chyinghkai na matu, lagaw lam hkawm sa wa ai ten hta, shan lahkawng gaw ba mung n ba ai, kawsi hpang gara mung n hkrum nna sha, du mayu ai shara de du lu mat ma ai. Dai zawn re ai mabyin lam hpe yu dat ga nga yang, tingnang a myit kraw kata hta Karai Kasang hpe tsawra yang, Karai Kasang hpe chyu sha myit maju jung yang, gara de mi du du, Karai Kasang hpe woi hkawm sa ai re majaw, prat hta gade jam jau ai rai tim, shi a ga madat let hkawm sa chye ai ni, hkam jan lu ai ni rai nga ga ai. Shi hte rau re majaw, myit masin simsa pyaw ngawn ai chyeju ni hkam la lu na gaw teng sha rai nga ga ai law.